ini ya guys, membuang kutu kucing dengan hemat menggunakan sunlight. Edisi mandiin kucing pakai sunlight cat. kucingnya sampai kurus ya guys. Biar kutunya memberantas ya guys, hilang. Cara hemat tanpa sampo kucing atau obat-obatan. Kucingnya kurus sekali ya guys, oleh kutuan, sakit. Hidung itu apa bagian badan kamu Terus kena matanya. harus bangun gini kenapa kak? Itu ya kak, makan kan terus kasih royal candy yang katanya beda ini pas sakit. Udah deh, udah kah? Udah. Nih ya guys, dimandiin dengan air bersih biar kurang kutu-kutunya. If you think you wanna try, then consider this an invitation to kiss my ass goodbye. Give me that title, come and give me that. Ini guys, dibasmi kutunya sampai kurus badan. Jangan lupa ada sikat-sikatnya.
mukanya begah. Teman-teman, jangan lupa subscribe dan like ya. Bye-bye.